Komið heil og sæl og verið velkomin í föstudagsþáttinn sem við tökum að þessu sinni upp hérna í Pakkhúsinu í innbænum á Akureyri. Við ætlum að fjalla ýmislegt í þættinum í dag. Við ætlum að fjalla hömlulausa listsmiðju. Ævar vísindamaður ætlar að kíkja í heimsókn til okkar. Við ætlum að fjalla um Akureyrs þungarokk. Og Steinunn Sigurðardóttir ætlar að koma í heimsókn. Rithöfundur. Hún ætlar að mæta og svo ætlum við að ræða eitthvað millilandaflug. Akureyri, Tyrkland. Og svoleiðis. Já. Og svo Ísland, Tékkland helgina. Ætlar ekki að ræða það? Hugsanlega ræða það. Já. En við ætlum að byrja að ræða aðeins við þessar hérna stúlkur sem eru í verkfræðiskólanum á Akureyri. Velkomna til okkar. Þið eru á listnámsbraut. Já, listnámsbraut bakfema, myndlistakjörsviðið. Já. Og þið voru með svolítið skemmtilegt verkefni í gangi í fyrra, veit ég. Já, í fyrra vetur. Þá voru þið í samvinnuverkefni við Hong Kong. Já. Getið þið sagt okkur frá því? Já, það er sem sagt verkefni hét Solar Puzzle og það komu ljósmyndakennarar frá Hong Kong og kenndi okkur hvernig að búa til pinhole camera obscura sem við fjöllum bara á eftir og þetta var bara mjög skemmtileg verkefni, ekki? Jú. Og hvernig virkar kamera obscura? Sko, þetta þú setur filmu inn í þetta. Þið eru með hérna dós. Sko, það filma inn í þessu. Já. Svo sett eins og þetta hérna á hliðinni. Það má ekki taka af fyrir maður ætlar að taka myndina. Já. Maður bara límir þetta á svalir eða eitthvað. Og sem sagt, filman svona í hringjað innan í. Og þetta einhvern veginn nær birtunni frá sólinni. Já. Af því að ef maður myndi reyna að taka þetta með venjulegri myndavél þá myndi filma sennilega eyðileggast eða ekki. Já, eyðileggast, það nefnilega. Af því að sólin svo sterk. Þetta ekkert annað nema dós sko, sem við fengum frá Hong Kong sem krakkarnir gerir þar í skólanum. Já. Og svo að við setjum bara filmu onni og gerum gat bara einhvers þar og líma yfir svo að ljósið komi ekki inn. Já. Annars eyðileggjum við filmuna og svo leið maður ætlar að taka mynd. Það bara eina skipti sem maður getur opna eina dósi. Já, og svo þetta tekur svolítið langur tíma, 2 til 4 mánuði að ná myndinni. Það engin tækni nema fyrir bara dós og filmu. Já. Þannig að þið ekkert að taka myndan hlaupa, þeir bara að taka mynd af... Nei, þetta nær bara myndinni, reyndar þetta nær mynd á húsum líka. Já. Af því að húsin alltaf saman stað. Þetta nær ekkert manneskjum eða neinu svoleiðis, en það koma svona rákir í þetta. Já. Þetta pínu svona eins og bara stjörnur sem að færast nema þetta bara sólin alltaf. Já. Og svo að verkefni var að taka mynd af sólinni. Hvað var þetta? Sólleiðinni. Já, sólararna. Já, sólar. Hringrásinni. Já, hringrásinni. Svo það sést akkurat á myndavélinni og getur ekki tekið mynd af þessu nema með svona myndavél. Þannig að ef maður hugsar þetta eins og venjulega ljósmyndavél, að í staðinn fyrir að ljósabbi séu opnast úr part úr sekundu og það var að opnast í 2 mánuði. Er það hugmyndafræðin bak við þetta? 2 til 4 mánuði. Til þess að ná bestu árangri á að hafa þetta miklu lengra, svona betri mynd. En við náttúrulega höfum ekki það miklu tíma, maður senda það tímalega til Hong Kong. En já, þetta gekk alveg vel upp. En hvað með bara aðeins söguna á bakvið þetta? Þekkið þið hvað? Já, þetta í veru sem kallast annarkvort pinhole camera eða camera obscura sem var svona uppalega nafn. Og hugmyndin fæddist í veru í Kína og var Mosi sem var kínverskur heimspekingur sem fann þetta upp og byrjaði eitthvað að rannsaka þetta. En svo þetta gleymdist síðan og þetta var á 4. öld á undan Krist og svo seinna á 5. öld líka á undan Krist var Aristóteles grískur heimspekingur mjög frægur sem fór vinna með þetta ennþá meira og þróa ennþá meira. Og svo ennþá seinna á 15. öld sem var Leonardo da Vinci sem fór náttúrulega að vinna með þetta og gaf út fyrsta skissu og lýsingu af camera obscura og þetta var eins og stór herbergi, dimmt herbergi með gati á einu vegg sem og svo ljósið fór gegnum gati og speglaði myndina á kvólu á veggina sem var á móti. Og þetta var uppalega myndavél. Listamenn, þeir fóru að nota tæknina og mála onni myndina sem var birt á veggnum
og þurfti náttúrulega að vera með þetta á hvolfi svolítið erfitt en samt. Og svo síðan, já, þróast þetta ennþá meira í svona svolítið svona mobile útgáfu þar sem menn gat tekið þetta með sér. Þá var þetta svona minni herbergi og já. Hlýtur að vera svolítið gaman að hugsa þetta tilbaka og sjá hvernig þetta allt virkar. Maður notar orðið myndavélar aðeins að pæla neitt í hvernig þetta virkar. Við prófuðum samt að gera líka svona úr pappakassa. Já. Við byrjum með því. Tókum gamla skókassa, tókum eina hliðina af og settum svo svona pappa yfir. Svo fórum við undir svona, svo var holaði, við litum inn í hana og svo var svona, svo úlpaði ekki yfir okkur og svo sem sagt, svo settum við puttan fyrir og hann kom akkurat hinum einn út en öfugt. Já. Þannig að þetta snýst allt við. Auðvitað. En segðu mér aðeins frá samskiptunum við krakkana út í Hong Kong. Sko, við fengum miða frá þeim með þegar við fengum myndaalina þeirra. Og ég er enda í sambandi við stelpuna sem ég kynntist. Og við erum búin að vera að senda nammi á milli. Já. Og já, Sandra ætlum örugglega einhvern tímann að fara, þú veist, til Hong Kong og Japan og alls þar. Bara heimsækja. Já. Hljómar vel. En þið sendu tilbaka hérna Egils appelsíndós og maltdós sem kamera obscura, Já, náttúrulega verkefni gekk út af því að læra að búa til kamera obscura. Já. Og svo taka eitthvað sem svona ekta íslenskt. Og það var náttúrulega appelsína og allt. Og svo að við gerum kamera obscura út frá því og sendum það til Hong Kong og krakkarnir sendu eitthvað frá þeim til okkar sem voru náttúrulega dósir. Það var svona svolítið fyndið að því að það mátti helst ekki koma með áfengisdósir, en það flestar dósir á Íslandi eru áfengisdósir. Já, þið máttu ekki senda þær. Nei, en malt og appelsín, afleifilegt. Bara frábært að fá ykkur í heimsóknum við þetta, hvetjum fólk til þess að koma og mæta og sjá hvað þið voruð að gera. Já, það endilega mæta á sýninguna. Þetta er samstarfsverkefni við Listahús í Fjallabbi og Listasafns Akureyri og Alice Liu sem er kínversk myndlistakona. Hún er satt í bak við þetta og kom með þessa hugmynd að búa til eitthvað saman með Hong Kong, tengja Ísland og Hong Kong saman. Og við fengum líka mjög skemmtilega kennara sem hét, held ég, Charlie, eða nei. Hvað hét hann? Já, hann var satt ljósmyndakennari frá Kína. Hann kennir í Hong Kong og satt hann náttúrulega sagði okkur frá því og kennt okkur hvernig að búa til fyrstu myndavélina. Mjög skemmtilegt. Frábært. Hérna, til hafingi með þetta. Já, takk fyrir að koma. Til þess að líta á þessa sýningu. Það heldur bara fram þetta til 23 sekundur.